Hola amigos de YouTube, hoy les traigo un video tutorial de cómo descargar un pack digo, un pack de sonidos para, ¿cómo se dice? Para efectos de sonidos. Bueno, lo primero que tienen que hacer es descargarse el coso que les dejo en la descripción y se les, cuando lo descargan, donde lo guardaron, cuando lo descargaron, lo mueven al escritorio, lo ponen extraer aquí. Obviamente si tienen necesitan WinRAR para eso. Y bueno, lo descomprimen y les saldrá una carpeta que dirá sonidos. En esa carpeta tendrá de todo: efectos de personas, de autobuses, de aplausos, de campanas. Bueno, aplaudan. Ay, ya hizo todo. Bueno, gracias. Bueno, bueno, cuando ya lo tengan descargado, pueden hacer sus películas, todo lo que quieran. Les dejaré, les dejaré un sonidito ahora. Espera que encuentro uno. Acá está. Ahora un hombre con risa. Bueno, me despido. Denle like y suscríbanse. Me ayudarán. Bueno, chao, chao.